Wel, e ta un honor grandi pasobra nunca di nos bida nos a mira esaki, loke ta pasa aki den cosa. Loke cu mi ta mi ta mira, bo ta desea un hende manera esaki, p'esey mi ta respet'é, mi ta reza p'e, mi ta pidié. E ta yong ainda, 51 aña, ta berdad? Pero mi ta pidi Dios, ami lo bay, pero lo mi sigui reza p'e, pasobra el a haci hopi alma di di mundo contento. E sentimiento I ke karisma ke tin ku Dios a regal'é, ami tambe tin un tiki karisma, pero e ta regalo el a haci ka Dios. Aha. Asina e ta, e ta sigui, e ta, mas e karisma ta rende, mas e grasia di Dios ta kuné. Asina aki e ta keda i ami por wèl bai, pero bo palabra ta keda atras. Wèl, asina ta ku bo fe i bo ta kere ku Dios, I si Dios ta bo dilanti, bo no falta nada. Pone bo dilanti. E su spiritu ta kana ku bo tur kaminda i ami ta resa pisa ape no. Pisa e ta haña mi orashon. Kada ku mi mira na na televishon, Dios bendishona bo i sigui bo dilanti i abo su tas.